tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid kolmapäeval, 1. septembril. Tallinnas avati täna 3 täielikult renoveeritud koolimaja ja linn vabastas lasteaia kohatasust pered, kus lasteaias käib rohkem kui 1 laps. Neil ja teistel teemadel kohe jätkame. Uue õppeaasta rõõmusõnumiks paljudele peredele on ranitsa toetuse korraga väljamaksmine ning lasteaia kohatasu vabastus, kui peres kasvab rohkem kui 2 lasteaia last. Lastega seoses on nii palju väljaminekuid, riided, kõik asjad sinna juurde, et see oleks väga suur abi. 3 Tallinna kooli algus oli eriline. Õppeaastat alustasid täielikult uuendatud hoones Lasnamäe põhikool ning Mustjõe ja Arte gümnaasiumid. Uskumata, et sellest vana kooli hoones, mis meil oli, et sai nii ilus uus kooli hoone. Uskumata lihtsalt tõesti. Tallinnas alustas täna kooliteed veidi vähem kui 3900 last. Kooli alguseks on aga 3 pealinna kooli saanud täiesti uue näo ning sisu. 4. Tallinna koolis algab tarkuse päev hoopis teisiti, täiesti uuenenud koolis ja üks nendest on Lasnamäe põhikool. Lasnamäe põhikoolist direktori kohuseid täitev Olga Raak tunnistas, et esialgu eksis ta uues koolimajas täitsa ära. Et minu meelest sellest vanas majas altud õusel on ainult mingid misugused fasaadi osad. Kõik muu on kõik uus, väga ilus, väga suurepärane ja ma ütlesin, et uskumata, et sellest vana kooli hoones, mis meil oli, et sai nii ilus uus kooli hoone. Uskumata lihtsalt tõesti. Mõni aasta tagasi me otsustasime, et prioriteediks peavad olema HEV-koolid. Eelmisel aastal peale renoveerimist oli avatud tundikool ja sel aastal me avame Lasnamäe põhikooli. Vastselt tuli remondist ka Mustjõe gümnaasium, kus on uuenenud nii hoone kui sisustus. Nutikad taflid ja mugavad toolid on vaid killuke uuendustest. Lapsed olid muidugi esimesest koolipäevast õhevil. Vanematele oli see vaate tähtsamigi päev. Мне хорошо все, и мне школа понравилась, а волновалась больше, наверное, мама или Майя, ну, моя бабушка. Как тебе школа нравится? Очень сильно нравится. Да, как-то мы к этому так отнеслись, у нас первый класс. Первый ребенок? Да, первый ребенок, как-то да, такое волнение было, чтобы все хорошо прошло. Ka Arte gümnaasium on põhjalikult muutunud. Enamus Tallinna 57 koolist on nüüd renoveeritud. Vaid 4 kooli ootavad veel oma järge, et tõusta uuele tasemele. Tegelikult need viimased koolid, mis ei ole veel tervik renoveerimist viimastel aastatel saanud, enamus nendes koolides, kuidagi kukkus niimoodi välja, on Nõmmel. Need koolid on juba eelarvestrateegias olemas ja põhimõtteliselt lähiaastatel nad kõik saavad remonti. Kooli alguse puhul jälgisid laste turvalist kooliteed nii politsei kui Mupo. Mupo 19 inspektorit olid üle linna 9 erinevas kohas. Näiteks Nõmmel oli vaja turvata gümnaasiumi traditsioonilist rongkäiku vastsete koolijütsidega. Tänasel istungil nimetas Tallinna linnavalitsus ametisse Põhja-Tallinna ja Haabersti linnaosade vanemad. Põhja-Tallinna vanema ametikohale nimetati alates 1. septembrist Manuela Pihlab ning Haabersti linnaosa vanema ametikohale Oleg Siljanov. Mõlemad linnaosa vanemad nimetati ametisse praeguse linnavalitsuse volituste ajaks. Tallinna linna abipakett on suureks toetuseks eeskätt just lastega peredele, kelle jaoks uus õppeaasta tähendab ka uusi kulutusi. Tänavu rakenduvad mitmed muudatused nii esimesse klassi minejatele kui ka lasteaia lastele. Kui senimaks siis Tallinna linn esimesse klassi mineva lapse ranitsa toetust kahes osas, siis alates sellest õppeaastast makstakse kogu summa ehk 320 eurot ühe korraga välja. See on paljudele peredele suureks abiks, sest just kooliaasta alguses on väljaminekud reeglina kõige suuremad. See tuli ikka väga suure üllatusena, et ma arvan, et just sügisel olekski seda suuremat toetust vaja, et mitte siis, kui laps on juba esimese klassi ära lõpetanud. Eks kvaliteetne ranitski maksab päris palju, et korralikud riided, jalanud, et on vaja ju sise- ja välisjalanud, võimlemisriided, et kõik see kokku, plus kooli asjad, et päris märkimismäärne summa.
Linna jaoks on Ranitsa toetuse maksmise kulu aastas peaaegu 2 miljonit eurot. Ranitsa toetus makstakse välja 30 päeva jooksul pärast taotluse esitamist. Taotlusi hakatakse vastu võtma alates 13. septembrist. Taotlus saab siis esitada kuni novembri lõpuni. Muidugi me räägime sen lastest, kes on Tallinna elanikud ametlikult. Samamoodi on lapsevanem, vähemalt üks lapsevanem Tallinna elanik ja see vanem, kes esitab taotluse, on registreerinud ennast samale aadressile kui laps. Linn toetab lastega peresid ka lasteaedade kohatasu maksmisel. Kui lasteaias käib rohkem kui kaks last, siis alates teisest lapsest kohatasu maksma ei pea. Aastas aitab see pere jaoks kokku säästa üle 800 euro. Kindlasti on see abi, et igasugune rahaline kokkuhoid aastalõikes on hea. Et kindlasti need pered, kus võib-olla on isegi rohkem kui kaks last, et emad võidavad kõige rohkem. Et... Lastega seoses on nii palju väljaminekud, riided, kõik asjad sinna juurde, et see oleks väga suur abi. Tallinna linn jätkab ajutise toetusmeetmena ka esimese haiguspäeva hüvitamise maksmist ning vanalinnas tegutsevate ettevõtete üürisoodustust. Tallinnas Tuvi pargis vaati pidulikult sõbra karuskultuur, mille kinkis Tallinna linnale Saksamaa suursaatkond. Saksamaa ja Eesti tähistavad käesoleval aastal oma diplomaatiliste suhete 100. Ja nende suhete taastamise 30. juubelit. Sel puhul kinkis Saksamaa suursaatkond Tallinna linnale Buddyberry kuju, mille kujundas spetsiaalselt Eestile kunstnik Julia Valtanen. Tegemist on esimese sellise skulptuuriga Eestis. Kuna teistes Balti riikides oli see ka olemas, see sõbrakaru, siis loomulikult oli ka Tallinn ju loogiline, et on ka Tallinnas olemas ning kesklinna poolt on meil muidugi hea meel, et see on kesklinnas. Eestis elab rohkem kui 60 000 inimest, kes on alkoholi sõltuvusse langenud. Neid, kes regulaarselt alkoholi kuritarvitavad, ei ole keegi üle lugenud, kuid võib arvata, et see osakaal on märksa suurem. Tänasest käivitus Eestis aktsioon, millest saab osa võtta iga üks, kes soovib alkoholist loobuda ja see läbi ka oma elukvaliteeti parandada. Tänasest käivitus Eestis aktsioon septembris ei joo. Kuu aega karsklust olevad spetsialistide väitel piisav periood, millega saavutada märgatavalt parema tervise, parema une ning tunda vähem ärevust. Samamoodi inimsuhted, et kui alkoholi tarvitamist on vähem, siis kindlasti ka peres nii lapsed, naine kui mees tunnevad seda, et pingeid väheneb. Kuu aega kestev paus alkoholist aitab selle tarvitamist piirata veel ka hilisemas perioodis. See on uuringutega tegelikult tõestatud, et sellised kampaaniad mõjutavad inimeste alkoholi tarvitamise harjumust veel 6 kuud hiljem. Kes alkoholi just kuritarvitab, sel tasub piir tõmmata ennekõike just seepärast, et sellest võib kujuneda tõsine sõltuvushäire. Sellisel juhul kuu kestev paus ei ole enam sugugi piisav ravi. Alkoholikust sõltlases siis... mis tahes keemilise aine sõltlasest, ei ole kunagi võimalik teha normaalset tarbijat. Ja sellest mõttes nagu lahti lasta, et me seda tahtejõuga ja ei saa kontrollida, aga meil on võimalik elada nagu terve inimene. Et ma võin elada nagu terve inimene, kui ma pean meeles seda ühte piirangut. Et see kestab seni, kuni ma ei võta seda esimest pitsi. Tasuta ravi ja tugigrupid sõltuvushäire puhul on täiesti saadaval tasuta ja ilma järjekordadeta. Rohkem infot leiab aadressil alkoinfo.ee. Tallinna ühistransport läheb alates 1. septembrist üle talvisele töökorraldusele, mis tõttu muutuvad paljude bussiliinide ning kõigi trammi- ja trollibussiliinide sõiduplaanid. Liinile tulevad taas ka koolibussid, mis teenindavad õpilasi liinidel Viimsi keskus Balti jaam, Tamneeme Balti jaam ning Tiskre Balti jaam. Koolibussiliinide liikumisteedes ja sõiduplaanides muudatusi ei esine. Uus õppeaasta on alanud ning suvelaagrid on selleks korraks lõppenud. Nii ka Eesti Arhitektuurimuuseumi traditsiooniline linnalaager, kus lapsed said aimu, mida kujutab endast arhitekti elukutse. Eesti Arhitektuurimuuseumi suvelõpu linnalaager oli sel korral innustust saanud näitusest majad, mida me vajame. Nii fantaseeritigi laagris tuleviku teemadel ning muidugi said lapsed ka ise makette meisterdada. See on tuleviku pood minu arust, ehk siis siin kasvatatakse sees taimi, sööki, mida me pärast hakkame
sööma, tarbima. Mina mõisterdan ka vee all sellist nagu laeva. Siis. Siin on siis nagu magamistud ja siin on siis no, pilootiduva, siin on väike elutuba. Ja siis siin on nagu, kus kasvatatakse süüa ja igasugused asja. Mul on siis veebaas vee all, kus tal on magamistuba koos kassi ja sõiduvahendiga, millega saab minna maapinnale ja asju tuua, sööki ja sellest asja. Me meisterdame ja õpime siis, millised võiksid olla tuleviku majad. Lapsed siis mõtlevad ise kasutades oma fantaasiat. Et milline võiks olla siis tuleviku maailm, kus võiksid inimesed elada ja milline siis see keskkond võiks olla. Õppimise tähe all tehti üheskoos laagris veel igasugu põnevaid asju. Näiteks külastati ka arhitektuuribürood Eek ja Mutso, et saada aimu, mida täpsemalt kujutab endast arhitekti igapäevatöö. Millised põhimõtted on, kuidas siis arvuti ekraanil tehakse maja valmis ja kuidas see siis päris keskkonda jõuab. Laagri sihtrühmaks olid 7-11-aastased lapsed. Lähipäevad ilmad enam suvesooja ei too, kuid lisaks hoovihmale saame siiski veel nautida ka päikest. Ööl vastu homset on ilm kuiv. Puhub loodetuul 5-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-10 kraadi. Homme päeval on ilm sajuta, kuid õhtul võib vihma sadada. Puhub loode- ja läänetuul 5-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 13-14 kraadi. Ööl vastu reedet sajab vähest vihma. Õhutemperatuur on 9-12 kraadi. Reede ennelõunal sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 12-14 kraadi. Ööl vastu laupäeva on peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Laupäeval võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Tallinna uudistest tänaseks kõik. Uued teemad taas teie ees juba homme kell 18.45. Ilusat õhtu jätku!